Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 27 tarík, 7 mac, 2025, roibaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Arkan state ot máze terrorist Mog bagi AA r zulum ottacár gorónor zoriya abar 20 zon Rohingya ókkolor bot loiyóre sófor Bangladecór ikká. Fura Borma aga gurat máze janta militeri sorkaror lorai solaiyóre zonor zoriya Bormar eskula fuaindor elómor uore beca beci luksán. Rohingya nojuwan fua ekzonore terrorist Mog bagi AA ye Busidong cóorot máze beca beci mairdor ar zulum ottacár gorónor zoriya Bangladecót aiyóre ítar mot. Israilor sorkare Gazzat máze honó saidottún insaniyotor modot foóñsi nofaré fán bordarore thaith goríyore rakí diyé. Hóboror kúlasa. Arkan state ot máze terrorist Mog bagi AA loiyóre janta militeri sorkar loiyóre 2023 ar 24 ot máze lorai goijjé de cómot enanot máze hás goríyore Mondu Busidong cóorot máze olfo olfo goríyore basiyóre tágil goi de Rohingya ókkolore nizor farattún nelai diyóre héndilla oinno farat máze zaiyóre tákibolla hoónor foreyó abar terrorist Mog bagi AA ye Arkan state or 17wán townor bútottún 14wán town kobza gorí faijjé de, e cómot máze entu bútore Mondu Busidong cóorot máze olfo goríyore accíl de Rohingya ókkolore wabes zar zar farat máze te te zaigói faribó buli hoiyóre ijazot donor foreyó héndilla terrorist Mog bagi AA ye hás goríyore Busidong cóorot máze olfo goríyore accíl de Rohingya ókkolore ei ítara Busidong cóorore kobza gorí faijjé de ela lota lattát máze beca beci zulum ottacár héndilla tiañ gunari dómki ar hómki ókkol diyóre héndilla nojuwan fuain ókkol zetará asé ítarare nizaiyóre héndilla ítarar lebari ham oddúni héndilla ar ítarar zoruri ham ókkol gorá banor fore héndilla ei terrorist Mog bagi AA ye lattát máze e Busidong cóorot máze Rohingya ókkolore zulum ottacár gorédde edin sói nofariyóre 20 zon Rohingya Bangladecót máze obar 1 millionor uore refuji boniyóre asé de éçe óile zaiyóre tákiyum buli hoiyóre e Borma ar Bangladecór nabdoriya zennán asé ennanottún ajar goidde cómot máze héndilla doriyat máze mousunor halot beci hóraf accíl de yíanor zoriya ítarar bot ennanore e Saint Martin diya zibá asé íbat máze ozonor fore héndilla abar e ítarare entún Bangladecór Border Guard Post BGB ye basaiyóre loiyóre héndilla ítarar kastodyt máze rakíyore héndilla hána fina ókkol diyóre zar buli hoiyóre BGB r torfóttún hoiyóre aiccé. Fura Borma aga gurat máze e janta militeri sorkare 2021 ottún lota dóriyóre militerir anare solaiyóre zonor zoriya aziya fura Borma aga gurat máze civil war ókkol cíñçiyóre zonor zoriya hás goríyore Bormat eskula fuain ókkol zetará fonná forer ítarar elómor uore beca beci luksán ókkol óiyore aiccé janta militerir sorkare anare tin goríyore laikké de e cómot lota. Héndilla 2024 ar 2025 or elómor nezam zibá asé Bormar e íba totally lamat fori giyói de ennanor zoriya héndilla fura Borma aga gurat máze héndilla entán loiyóre aiccé de íbat máze hás goríyore bosórottún bosór beca beci fuain ókkol fas ó de héndilla digri ókkol ané de inottún homiyóre ajar goi buli hoiyóre National Unity Government, NUG, President Zura Lasir torfóttún hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore Arkan state ot máze e janta militerir sorkar ze tinnán townot máze asé, e town e tinnán máze elómore foraiyóre héndilla entán ókkol ei Bormar janta militerir sorkarottún loiyé de e motafek fura Arkan ottún entán ókkol diyóre zai faittó de. E ninore janta militeri sorkare mahárum gorónor zoriya hás goríyore Arkan state ot máze eskula fuain ókkol zetará asé ítara beca beci fuain ókkol elómottún mahárum óigiyoi buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore Arkan state or máze olfo goríyore asé de Rohingya ókkol. E entún bútottúno kessú Rohingya fuain ókkole susar goríyore héndilla entán diyóre giyé de ítara 10 kalas ar duwá di loiyóre fas óiye de endilla yó asé. terrorism bagi AA Buzidong cóorottún Rohingya nojuwan fua ekzonoré terrorism bagi AA loiyóre junta military sorkar loiyóre larái gorédde cómot máde héndila 2024-or Me macót lótiyóre gereftar goríyóre héndila e 2024-or bosóror cécot zaiyóre héndila eri diyóre héndila e terrorism bagi AA ye 7 mac foijjonto ni terrorism bagi AA ye bondi goríyóre raikké dé e cómo enanot máde terrorism bagi AA ye Rohingya nojuwan fua Mong Erocát e ítare beca beci zulum ottesar héndila maronor zoriya héndila íte ítare eri donor fore terrorism bagi AA ye Bangladecót máde dabai ocút goittó aiccé dé e cómo enanot máde héndila hospitalot máde zaiyóre héndila daktor ókkol loiyóre héndila X-ray ar forikká ókkol goríyóre héndila dabai ocút gorédde cómot máde héndila daktoror torfóttun hoiyóre aiccé dé héndila e fua ibá no basibó kiyólla ítare héndila bútore zohóm ófan héndila beca beci maijjé dé enanollá beci deri no basibó buli hoiyóre daktoror torfóttun juab donor fore héndila e Mong Erocát hospitalottún górot aníyóre héndila morigiyói. Héndila hás goríyóre terrorism bagi AA ye Rohingya ókkolor uore Arkan estetot máde héndila zulum ottesar goríyóre héndila yalaiyó goríyóre aiyér buli hoiyóre Rohingyar murubbi egunor torfóttun hoiyóre aiccé. Israelor sorkare aij foijjonto ni zeçé niki Gazat máde manúic ókkol thal thal zaga ókkolot máde héndila hánallai buli entezam gorédde cómot máde héndila uaicá faní no fai héndila bát no faiyóre beca beci fuain ókkol mori zargói dé cómot máde óddoni Israelor sorkare aij foijjonto ni e Gazat máde insaniyotor modot foóñsi fare fán honó cúzuk ókkol kúli no dé héndila hás goríyóre Jifor niya moidan zennán asé e enanot Rafar bordar zennán asé e enanore faraiyóre héndila Gazat máde insaniyotor modot foóñsai fare fán házar házar trak ókkol aiyóre entezarot asé dé ininore Israelor sorkare aij foijjonto ni ekkán óddoni e Gazat máde góliyóre héndila manúic ókkol hána fina loiyóre beca beci duk tokolif fadde, inore hána dibálla ejazot diyóre no za. Héndila hás goríyóre fura duniyait insaniyotolla ham goríyóre zadde héndila dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, héndila ektivist ókkol, héndila OIC, ICC, ICJ, UN inin aij foijjonto Gazat máde manúic ókkol hána fina hái no fariyóre tal tal mori zargói dé. E ininore basai loibálla Israelor sorkarore aij foijjonto ni rokibálla nakam asé dé ennan fura Musulim ummi ókkolor torfóttun beca beci ferecanire zahir goríyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.